Jæja, að koma rósum til frá svona rósum sem þú hefur fengið gefins í blómvendi eða öðru slíku. Það er mjög gaman að geta komið þeim til og láta það svo vaksa. Það er eitt mikilvægt, það séu nú nokkuð frísklegar í útliti, það er að kíkka á blöðin. Ef þau eru orðin svona slöpp undir, einhverju litir á þeim, þá eru þau ekkert voðalega vænleg til þess að. Hér er rós, hún er mjög falleg, en þó svolítið frískleg. Blöðin eru góð og falleg undir og hún kemur hérna til hliðar. Það sem besta er, ef maður fær rósir í hendurnar, eins og þessi rauði hérna, það er að ef við erum svona auka sprotar út. Þetta er langtum best. Sé svona passlega mikið af laufi. Það er þessar stórbunkarum hérna. Ég er hægt að nota 4 rósir, 2 hvítar og 2 rauðar. Byrjum á því að klippa af hérna stilkunum. Þannig að það er opið sár. Frekar daprar klippur. Ég næði sér sundur, það er svona svolítið tætt sárið. Klippum líka knúpana. Klippum það að gera. Þetta voruð svona. Frekar beranguslegar rósir. En já, allt í lagi með það. Hreinsum líka neðstu blöðin á stilkunum. Við viljum ekki hafa stilkana með blöðum hérna niður eftir öllu. Og það eru orðið svona frekar naktir. En já, þetta er allt í rétta átt. Eitt af mikilvægasta svo, þegar þú ert að koma rósum til, það er að skera með góðum hníf, bara svona að rispa stilkinn. 2 stöðum, alla stilkana sem þú þarf að gera, rispa það svona niður. Sjást örugglega ekki, þetta er bara örgrunnar rispur, bara sirkur megin á stilknum, svona cirka 3–4 cm upp á stilkinn. Það er mjög mikilvægt að gera þetta, því að plantan hún reynir að búa til rætur bæði í sárinu hérna niðri og einna helst í sárinu á stilknum sem þú býr til og líka það sem maður hefur rifið blöðin í burtu. Þetta er minn uppáhalds vasi til að koma rósunum til. Það er ekkert voðalega stór og ég set bara í hann vatn og alveg hérna upp undir stútinn. En ég set líka annað í. Ég set örfáa dropa af grænu þrumunni. Bara örfáir dropar, kannski svona mesta lagi 10 dropar í þennan vasa. Svo tek ég stilkana. Þessi er að vísa svolítið á grensunni, hvít, en stingum hérna ofan í. Þessir passa hérna fínt. Þetta eru 1, 2, þetta eru 5 stilkar. Komast þér í þessum vasa. Og þetta set ég bara í glugga. Ekkert í of mikla lýsingu, helst svona að norðanverðu í húsi. Þannig að þetta sólin skín ekki of mikið á þetta, hita ekki vasan upp og þar með eyðileggi það sem við erum að gera. Svo fylgist maður bara með þessu. Passa að það sé alltaf vatn svona upp undir stútinn. Og fylgist með þessu. Það er fara bráðum að, mjög fljótlega fara að fella laufblöðin og sumir stilkar fella alveg laufblöðin og byrja að dökkna svona niður hérna. Dökkna niður og ef þeir missa öll blöðin og orðnir dökkir hérna niður þá hendur henni.
ef að einhver stilkur heldur blöðunum, heldur þeim grænum lengi, þá leyfið þið honum að vera áfram í vatninu. Og passið bara að sé alltaf nægur vökvi hérna. Ég stundum ef ég á svona fjölvítamíntöflur, bara sem ég nota sjálfur, þá tek ég svona 1/4, leysi upp í vatni og bæti hérna út í. Það hefur virkað ótrúlega vel. En svo fylgist maður bara með og þegar að stilkarnir eru fallir og flottir og hérna á endan byrja að koma svona hvítir hnúðar í kringum sárin og út úr sárin og rispónum, þá er mjög gott að leyfa þessu að standa kannski svona 2-3 daga í viðbót. En taka þetta svo og stinga í svona, skera svona helming af mjólkurferðinu, setja mold í það, bleita vel og stinga rótunum ofan í. Hafa pínulítil göt á botnunum á mjólkurferðinu þannig að vatni geti seytlað út en halda moldinni töluvert rakri svona fyrst til að byrja með. Þá rótar plantan sig. Ef hún fellir blöðin eftir að það hafi gert þetta, þá er mjög líklegt að stilkurinn sé ónýtur. En þetta er alveg þess verið til að leggja þetta á sig. Þetta er ekkert mikil vinna að fylgjast með þessu, en þú getur eignast mjög fallegar og skemmtilegar rósir sem hægt er að planta út í garð sunnan við hús, sérstaklega hér á Suðurlandi líklegast. En ég hef séð svona rósir vaxa í görðum fyrir norðan. Hún tengdamömmu, hún er alveg sérstaklega lungin við þetta. En gangi ykkur vel. Hér er sem sagt komið í mjólkurferðinu, rósarsproti. Nú er komið með góðar rætur, eða svona hvíta hnúða á stilkinn, góð lífleg blöð og það er bara að gera að halda moldinni raki.